قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Алхьамдулиллахь, Далла хастам бу, вай тахана а, ша Ӏаламех къинхетам беш ваийтина волу элча Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вуьйцуш йолчу передачехь вовшахтоьхна волчу. Вай даим санна студи хьаша ву тахана а Гуьмсера коьрта маьждиг имам волу Хариханов Асвад. Асвад, марша вогӀийла. Дела марша хуьлда. Вай шима дӀаяханчу болхучу передачехь иштта Дела элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мединате хьакхаьччул тӀаьхьа и цигахь дӀатарвалар эр ду-кх вай. И хьан тӀеийцира, мичахь сецира, цо дуьххьара тӀаккха цигахь маьждиг дарра, хӀинцалера Мединатехь долу Ровзат. ТӀаккха эццахь сецира вай шиъ, хӀинца таханлерчу передачехь иштта хьалхара хаттар дара, Дела элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, эццахь бусалба динехь дуьххьара дина долуш долу хутӀба. И дуьйцур ду аьлла, иштта сецира-кх вай шиъ. И муха хутӀба дара, хӀун дара цо цаьрга кхайкхийнарг, тӀаккха цо Мединатехь ша и маьждиг доьхначул тӀаьхьа кхидӀа хӀу бусалба динехь цо динарг хӀун дара? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьххьара цигахь Бану Салима болчу кхаьччу хенахь рузба дира аьлла, новкъахь оцу Бани Ӏамр бин Ӏавф тайпана, оцу Мадинат гондахь шай-шай тайпанаш долуш, шай-шай каппиш йолуш хилла, уьш массара шайна-шайна, шайга-шайга и хьаша хилла вослу, шаьш-шаьш бусалба дин гӀоьнчий хилла лууш, Дала ийманна шайн дегнех дегӀах цӀий санна дӀаэдина хиларе терра, Дела элча шайга ван лууш иштта хилла, уьш делахь эццахь рузбан дийнахь, новкъа ваьллачу хенахь, оцу ша эмкал дӀайолаелла, эцу новкъахь рузба а долуш иштта цигахь дуьххьара дина хутӀба ду. Далла уггар хьалха хастам бина, цул тӀаьхьа Далла хастам бинчул тӀаьхьа Далла хаза луьйцина, цо хаза хастамаш бина боху маьӀна ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша хастамаш бина ваьллачул тӀаьхьа цо аьлла: «أما بعد، أيها الناس», аьлла. ХӀай нах, «فقدموا لأنفسكم». Уггар хьалха царна эхартана, хӀара дуьне эхарта гӀирс бу хӀара. Дуьне готтаренна цӀа дац, эхарта воьдуш волчу стаганна некъ бу хӀара. Валар, наха олу, дӀавели олу. ДӀаволуш вац стаг, валар кхуллуш ду, хӀунда аьлча Дала оха валар кхоьллина, дийна хилар кхоьллина аьлла. И валар кхоллар ду. Цундела хьо кхидӀа, хьуна Дала кхуллуш валар ду иза, хьо веллачул тӀаьхьа дӀавер воций хаийта. ХӀара дуьне, хӀо дуьне чохь ахь лелош дерг эхартана йоккха йолу Ӏалашо, Далла Ӏибадат дарций хьайн эхартахь хьайна ялсамане яккхар йолу дела, шайн догӀмел хьалха Дела реза волуш йолу дика Ӏамалш яхъя. Яхийла аш, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «تعلمن والله ليصعقن أحدكم، ثم ليدعن غنمه ليس لها راع، ثم ليقولن له ربه وليس له ترجمان ولا حاجب يحجبه دونه: ألم يأتك رسولي فبلغك، وآتيتك مالا وأفضلت عليك، فما قدمت لنفسك، فلينظرن يمينا وشمالا فلا يرى شيئا، ثم لينظرن قدامه فلا يرى غير جهنم، فمن استطاع أن يقي وجهه من النار ولو بشق من تمرة فليفعل، ومن لم يجد فبكلمة طيبة، فإن بها تجزى الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла. И хаза дешнаш аьлла. Иштта эхартана шайна дуьне чохь долчу хенахь Дела реза волуш йолу Ӏамал хьалха яккхийла аш аьллачул тӀаьхьа, шуна хаа ма хаьа Делор, шух цхьаъ Исрефил-малико зурманчу хӀуп аьлчи шайга валар кхочур дуйла. Шен Ӏуналла, шен жа даьржош Ӏаш хилла волу Ӏу, шен жа дитина гӀур вуйла, и бохург хӀун ду, хӀетахьлера даьхниций масал далийна цо, жа, бажа, эмкал яржош. Амма цуьнан маьӀна хӀун ду аьлчи, дуьне чохь шена мел чӀогӀа ша безаш гулбина хилла болу и бахам, дуьненан бахам, дуьненан дарж, дуьнен чохь гӀант, ХӀокху дуьненан хӀума дита дезар долуш ма ду. И цунах дӀакъастор ма ву и Исрафил-малико зурманчу хӀуп аьлча, дуьне иштта тӀе эхарт тӀекхочур ма ду нахана аьлла. Цул тӀаьхьа цуьнан Дала цуьнга эр ма ду, цунне цуьнан Далле юкъахь, и цхьаъ бохуш верг хӀора ву вайх, цхьаъ ву-кх иза. Далле юкъахь талмаж деш, талмаж хир ма вац. Я и Делах ларван, дуьхьало еш, и ларван ха хир ма дац. Иштта и ха доцуш Дала цуьнга эр ма ду: «Сан элча ца веара хьоьга, цо сан хьукманаш, сан дин, сан Къуръан дӀа ца кхачийра хьоьга, ас даьхний ца делира хьуна, ас даханца неӀмат делла нахала тола ца вира хьо? ХӀун дина ахь, хьайн дегӀал хьалха хӀун даьккхина ахь, бусалба дин хьокъехь хӀун дина ахь, мича меттехь дуьнен чохь волчу хенахь Дела реза вина ахь?» аьлла, Дала эр ма ду, барт хоттур бу боху маьӀна ду цуьнан. Цул тӀаьхьа аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀасахьожур ву воха а веха, и Делан лай, цхьа хӀума гур дац цунна. Хьалха хьаьжчахь, жоьжахате бен гур яц цунна. Цундела и де шена тӀехӀоьттинчу дийнахь, оцу дийне ша дӀакхача везаш вуйла хууш тешна волчу стага шен юьхь ларйойла жоьжахатенах, ах хурма белла сахийна. Дела реза войла цо дуьненан даьхний деллачо, боху цуьнга хӀун ду, ах хурма белла, оццул бен и дацахь, шега далуш долу дика тахана дуьне чохь, цуьнан чулацам боккха бу-кх цуьнга. И цо хурма хьахаяр хӀун ду? Дуьненан дахарехь бусалбанех муджтамаъ, общество вовшахтоха араваьлла Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатахь шен пачхьалкх чӀагӀъян араваьлла ву. Цундела адам вовшийн барт болуш, вовшийн безаш болуш, вовшийн вежарий санна хилчий бен бусалба нах иштта хила безаш болу дела, уьш иштта хилчий бен церан барт хир боцу дела, церан дин дӀагӀур доцу дела, церан сий хила доцу дела, вовшийн оьрсийн маттахь социальный агӀор, вовшийн гӀо-накъосталла долуш, гӀортолуш йолуш, аьтто болчо аьтто боцург дӀатарвар, дуьне иштта дӀадахьа дезаш хилар царна хоуьйтуш, оццул чӀогӀа деза и сагӀи хьокъехь иза а олуш. Аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна ша аьтто болуш стаг вацахь, хаза дош алийла, аьлла пайхамар, саллаллаху. Иза гӀиллакх боху маьӀна ду иза, гӀиллакхца хилийла, тега юьхье ваха веза, юьхье гӀойла иза. Цомгучуьнга хьажа веза, цомгучуьнга хьажийла иза. ТӀекхаьчча лерам бойла цунна, могушалла хаттийла цо, хьал-де хаттийла цо, цуьнан долу хьал хӀун ду хьаьжна, шен оцу хьола тӀехь далуш долу накъосталла деш, иштта хазачу гӀиллакхца хилийла иза. ХӀунда аьлча и мел кӀезиг делахь, и хаза дош Дала 10 дарже доккхур ду, иттангара 700-га доккхур ду, Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хила шуна аьлла, и хутӀба дӀадерзийра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шолгӀа хутӀба дешна цо: إن الحمد لله أحمده وأستعينه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى. قد أفلح من زينه الله في قلبه وأدخله في الإسلام بعد الكفر، واختاره على ما سواه من أحاديث الناس. إنه أحسن الحديث وأبلغه. أحبوا ما أحب الله، أحبوا الله من كل قلوبكم، ولا تملوا كلام الله وذكره، ولا تقسو عنه قلوبكم، فإنه من كل ما يخلق الله يختار ويصطفى. قد سماه الله خيرته من الأعمال، ومصطفاه من العباد، والصالح من الحديث، ومن كل ما أوتي الناس الحلال والحرام، فاعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، واتقوه حق تقاته، واصدقوا الله صالح ما تقولون بأفواهكم، وتحابوا بروح الله بينكم، إن الله يغضب أن ينكث عهده، والسلام عليكم. Аьлла, и хаза дешнаш аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хастам бу АллахӀ Далла. ХӀокху халкъера мел болуш хила болу хастаман хьакъ верг цхьа Дела воцург кхин Дела ма вац. Цунна хастам бо ас, цуьнгара орца ло ас. Оцу Делаца ларло, АллахӀ Делаца, вай догӀмийн вонех, вай Ӏамалш, вон Ӏамалеха, вай Ӏамалеха хилла йолчу. Дала нисвинарг тило да вац, Дала тилийнарг нисво да вац. АллахӀ воцург шен лолалла дан хьакъ волуш кхин Дела ма вац, накъост вац цуьнца. Хабарех, къамелех уггар хаза хабар, уггар хаза къамел Делан жайна ду. Ма декъала хилла-кх Дала и шен жайна, и Къуръан шен даг чохь хаза динарг. Дала керста хиллачул тӀаьхьа бусалба дин чу валийнарг. Иза муха къамел ду аьлча, и декъала хилларг мила ву аьлча, кхидолчу хабарел и Къуръан къамел, и харжа а хаьржина, цу тӀехь саца а сеца, и дош хеттарг ма декъала хилла-кх. ХӀунда аьлча къамелех уггар хаза къамел, хабарех уггар говза хабар ду иза. АллахӀ Далла дезаш долу хӀума дезаш хилийла шу. И АллахӀ Дела везийла шуна шайн массо а даг чуьрхьа, везийла шуна иза. Делан къамелан мало еш и кӀордош цунах гатто хуьлуш ма хилалаш, Дела хьахорах гатто ма хилалаш, шу дегнаш оцу Къуръанах дакъа ма лойла. Дала массо ша кхоьллинчу хӀуманех массо а хӀума хоржуш, Ӏамалех Ӏамалш хоржу, амма цо уггар хаьржина йолчу Ӏамалеха цунна уггар дукха езаш еш, эшча Шуна кхолла а кхуллуш эш еш йолчу Ӏамалех Ӏамал, эш доьшуш долу Къуръан ду шуна. Дала ша Ӏамале хаьржина Ӏамал ю, оцу Къуръанцин Ӏамал аьлла цӀе яьккхинарг ду шуна. Шен лаьшкара хаьржина къобалдеш дерг ду аьлларг ду шуна иза. Хабарех уггар цӀенниг ду шуна иза. Шуна Дала делла долу массо а хӀуманах хьанал дерг, хьанал дерг, хьарам дерг цу чохь ду шуна. АллахӀ Дела цхьаъ варца цунна Ӏибадат делаш, Делаца накъост ма лацалаш, баккъалла а кхера ма везза, хьакъ ма-дду Делах кхералаш. Шаьш шайн бартахула олуш долуш долу диканиг а Дела реза веш, Далла бакълуьйш олуш хилалаш. Вовшийн дезаш хилалаш Делан къинхетамций, Дела шен чӀагӀо йохаяр дезаш вац шуна, оьгӀазвоьдуш ву шуна шен чӀагӀо йохийча, Делера салам-маршалла хила шуна аьлла, и хаза дешнаш аьлла. Цу чу чохь дийцинарг хӀун ду аьлча, уггар хьалха Дела цхьаъ вар, тавхьид, царна уггар чӀогӀа массо а хӀуманал хьалха даьккхина хила дезаш долу Къуръан. ХӀунда аьлча Къуръан бусалба стеган дахар ду иза. Оцу Къуръанций дӀавоьдуш, цу тӀера цхьа даг схьасаттахь, цхьа гӀулч дехьа валахь, сехьа валахь, мичча ваьлча и дакъаза ваьлла стаг ву. Дуьнен чохь наха шайгара даьхна долниг, цо хьалха а даьккхина, Къуръан закон дӀататтахь, и стаг а инкарло а хилла, ца ваьлча ден таттар, цхьана пачхьалкхо тӀедиллина закон дӀататтарций, оцунна ма ца ваьлча ден тоттуш ду цо иза. Амма дӀатеттий, ца теттий, ша-шенний Даллий юкъахь йолчу меттехь цуьнга Делан Къуръанца Ӏамал ялуш ю. Цундела и дӀа а теттина, и лахарий хетта, важа гӀолий хетта волуш волу стаг, цул дакъаза ваьлла стаг вац, и кафир ву. Шена Дала оццул бусалба дин чу а ваьллина, Делан жайна хьалхара бусалба стеган дахар цуьнца дӀадахьа дезаш дуй хоуьйтуш ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела веза веза оцу Къуръанций, даггара веза веза бохург хӀун ду аьлча, ахь Дела везча бен, хьоьга Делан дош хьалха даккхалур дац. ХӀунда аьлча Дала хӀара хӀума, хӀара зина хьарам дина аьлча, хьан дегӀан зина дан лиъча, Далла и ца дан лиъча, и Дела везча бен, хьо и нагахь санна зина деш велахь, Дела ца везарца, и Деланиг дӀатеттина, ахь Дела везаш вац, ахь мел чӀогӀа веза баьхча, ахь мел дукха и хьехийча, Дела ца везар билгало ю, хӀунда аьлча Делан дош дӀа а теттина, хьайн дош хьалха даьккхина. Къаьркъа хьо молуш велахь, наркотик хьо лелош велахь, Дела ца везар хаийтина ахь, хӀунда аьлча хьо Дела везаш хилча, бусалба нехан гӀиллакх, оьздангалла, бусалба нехан са кийра талхош долу хӀумаш лелор дацара ахь. Иштта Дела везча бен шариӀат тӀе адам догӀур доцу дела, Дела везар хьалха даьккхина цо. Иштта и Къуръанна Дала массо а хӀуманал хаьржина Ӏамалш хуьлу, оцу Ӏамалшлахь уггар дезниг цуьнца йина Ӏамал, хӀунда аьлча оцу Къуръан коьртий долуш, цунна тӀера гаьннаш а хилла охьаяьккхина кхийолу Ӏамалш. Иштта хаийтина цул тӀаьхьа нахана хьанал дерг, хьарам дерг а дуьненан дахарехьа цхьана хӀуманций я кху хьукам деш, кху цхьана низам кӀелахь адам лела дезаш долу дела. Цул тӀаьхьа и чӀагӀдинчул тӀаьхьа Делах кхийрчий бен и хӀумаш къобал хир доцу дела, юха тӀаккха и дагадаийтина шолгӀа, ширк ма де аьлла, и хӀунда дагадаийтина? Дала адамна лолалла дечуьра, адаман лолалла дечуьра хьалха а даьккхина, освободить эр ду-кх цунах. Рабствеха бусалба дино санна адам освободить дина дац. Дерриг адам вовшийн лай долчуьра дӀа а даьккхина, АллахӀ Далла гӀуллукх а деш, оцунна муьтӀахь а долуш, цуьнан са паргӀат а даьккхина, вовшашна юкъахь элий болуш санна, вовшийн бохуш, вовшийн лоруш хилийта ду и тавхьида, вайн Дела цхьаъ варан пайда, оццул чӀогӀа пайда бу цуьнах. ТӀаккха цул тӀаьхьа обществехь бакъо лелчий бен, оцу обществох общество хир йоцу дела, бакъдерг дийца вовшийн дезаш хила аьлла, хьо маьӀна дан ваьлча ма оцу дешнийн боккха чулацам болуш говза дешнаш ду уьш, оццул чӀогӀа хаза хутбан тӀера Мадинатахьа шен болх, ша бусалба пачхьалкх кхоллар дӀадолийна-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамна Мадинат бусалба нехан хьалхара коьрта шахьар ю, нана шахьар эр ду-кх цунах. Цу чуьра бусалба наха хӀун дина? Дазонаш билгалдина. Дуьххьарлера вай бусалба пачхьалкхан дазо Мадинат чохь тоьхна ду. ХӀинца вай таханлера маца аьлча, столица санна. Столица, ненан коьрта шахьар, нана шахьар. Оцу дазонаш тоха, байракхаш тоха нах бахийтина. ХӀокхул чоьхьа верг тхуна зулам дохьуш, тхан го гамо йохьуш, тхуна мосто хила веана ву аьлла, шен асхьабаш бахийтина, билгалонаш йина цо. Мадинатара ши лам бу, дехьа-сехьа байракхаш тохийтина. Цул тӀаьхьа Мадинатахь Ӏаш нах бу. Жуьгтий бу, уьш ша и жуьгтий хӀетталца, цкъа Маккахь цо 13 шо даьккхича, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна и вар ца деза, хьарбош хилар цуьнца хьахаелахь, цуьнан дуьхьало еш, цуьнан кӀел когаш тийсина дац уьш. Иштта мушрикаш хилла, язычникаш, Дела воцчунна Ӏибадат деш болу, АллахӀ воцчунна кху корта тухуш болу нах. Уьш ша кӀеззиг бен бисина ца хилла. ХӀунда аьлча ансарш дукхахберш, дукхах долу тайпанаш, Пайхамаран накъостий хилла, ансарш хилла, дӀахӀиттина, мухӀажарш тӀе а лаьцна, дӀахӀиттина. Амма и нах бусалбанаш, керстинца, бусалбанаш вовший барт хила безаш бу, керстинций барт хила безаш бу, жуьгташций барт хила безаш бу, Делан шиъ вечарций, хӀокху жуьгташций. Эцу чохь иштта и ца хилча, тешама, безопасность, стабильность, Адам вовшийн къола деш хилча, вовшийн даьхний дууш хилча, Дала тӀе ца йиллина долуш долу, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе ца йиллина оцу заман чохь йолу законодательство бусалба дин ду, цара тӀе ца йиллина йолуш йолу налогаш тӀе а етташ, нахана тӀехь йоцуш йолу ял тӀе а етташ, нах хьийзош, шайн луучун чуьра хӀун а дӀа а хьуш, муьлххачу тега частный собственность бусалба динехь сийлахь йина ю, цу тӀе куьг кховдо йиш яц, муьлхха шен луъ-луъчу агӀор, цхьа бахьана, цхьа хӀума ца даьржа, цхьа доккха хӀума, иза билгалдина ду шариӀат. Цхьа а бахьана а доцуш, нах вовшийн бежнаш санна хир болу дела, цуьнан болх дӀахьур боцу дела, тӀаккха нийсо хир йоцу дела, пайхамар, Ӏалайхиссалат, нийсонций веана ву. Цо тептар охьадиллина. Массарна юкъара Массарна низам. Тептар дуьххьале ала мегар ду-кх пачхьалкхан конституционный деклараци ю ала мегар ду-кх цо. И тептар охьадиллина. Цо хӀунда диллина аьлчи, дуьххьара цо чохь жуьгташца барт муха бина хилла, доцца аьлча, цаьрга шайн дин лело бакъо, бусалба дино уггар хьалха право эр ду-кх цунна, бакъо, дин лело, шен луъ дин лело стагана бакъо елла ю. Бусалба дин чу кхайкхар тӀехь ду, нагахь санна цо дин лелош делахь, и цуьнан динна нуьцкъаш цуьнгара дин дӀа а даьккхина, ахь бусалбаниг тӀелоцур ма ду аьлла, туьрций дац уьш, хаварижий мабдаъш ю, церан принципаш ю уьш. Бусалба динна, Ӏелина керстаналла дина, МуӀавиятна керстаналла дина, хьан бохуш стаг вен веза, ваккха веза, хӀун а дан деза бохуша, бусалба динехь цӀий ца Ӏано, цӀий ца даккха, керста велахь, бусалба велахь, бусалба дино етта а ца етташ, яхка а ца йохкуш, ограниченеш йитина яц, оцу стеган цӀий ца Ӏано. Дин церан даьхни, иштта эш тхан даьхни, и бохург ду, адамийн частный собственность, цуьнан даьхни, цуьнан хӀусам, цуьнан движимый, недвижимый имущество эр ду, и хӀума хаза нехан санна лардан дезаш ду, бусалба динехь и цуьнан дегӀ, са, даьхни, теган сий, оцу кхаа хӀуманийн кхочуш хӀума дац, хӀунда дуьненан чохь адам шеца и хилча паргӀат хуьлуш хӀума ду. Теган сий дайча цунна и ша и дӀадеккхалц цкъа а даг чуьра дӀадолуш дац. Хьуна моьтту моьттур ду, кхера а вина, вен вийна аьлла. Вела, шен ка даьллачу меттехь и декха луур долуш ву иза. ХӀунда аьлча цуьнан сий дайина. Даьхни дӀадаьккхича, и гечдийр дац стаг, и юха дезаш хуьлу даима. Иштта дегӀ ду-кх стаг вийча, аьтта виталуш, вуьтуш воцу дела. Цундела мостагӀалла ца хилийта, дуьххьалера пачхьалкх юкъа хуьлуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадиллина договор бусалба наханний, цу чохь коьрта дерг хӀора стеган дин, право на веру, шен луъ вероисповедование хир ю цуьнан аьлла бохург санна, оцу чохь долуш долу дин, жуьгтийн дин, язычникаш, бусалба нах, дин тӀекхийдар дац. Вовшийн хӀинца кхидӀа, ахь хьан дин, сан дин тоьлла ду, ахь хьайниг дӀадоккхур ду, нуьцкъаш хьоьга дуьтур ду аьлла. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала: «Ла икраха фид-дин», дин нуьцкъаш тӀеэцийталуш дац аьлла. Иза делилций, цо ша убедиться дина, ша теша а теша, шена Ӏаткъам а хилла, делил гина. Иштта тӀелаца дезаш ду иза, хӀунда аьлча ахь нуьцкъаш цо бусалба вуй аьлча алам олуьйтур ду, но цо миччахьа кӀелонаш еш, хӀо даг чохь цуьнан дегтешам хийца ца белча, иза цуьнан гӀуллакх хир дац. Цундела уггар хьалхара бусалба дино санна алам олу, бусалба дин догӀана, хӀунда бусалба дин цӀарца нах, цхьа нах арабевлла дела, бусалба динан тӀе хӀумаш кхуьйсуш Ӏаш, Европера, Западера, иш, оццул бусалба дино айина лелийна болу, 400 шарахь кхин болчу къаьмнаш лоьхкуш лелочу хенахь жуьгтий, Делан зиммат ю, Делан чӀагӀо ю вай гина аьлла, и жуьгтий, и христианаш санна ларбина бусалба наха, бусалба пачхьалкхо ларбина нах бабас бусалба шерал хьала а баьхна, оццул чӀогӀа лелийна бу уьш. Оццул чӀогӀа хилла бусалба динехь кхечун дин ларар. Я уьш керста бу аьлла, уьш хӀаллакбалур боцуш ма ца хилла? Дера ца хилла, бусалба пачхьалкх цаьргахь ма ю. И тептар дӀа муха долийна? «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолийна. «هذا كتاب من محمد النبي بين المؤمنين والمسلمين من قريش ويثرب ومن تبعهم فلحق بهم وجاهد معهم». И дешнаш дуьххьара дӀадолуш Делан цӀарца дӀадолийна, хӀара Делан пайхамар хилла волчу Мухьаммадера тептар ду хӀара. Бусалба нахана юккъехь. Цкъа хьалха бусалба нахана юккъехь болу барташ, церан пункташ билгалъяха. ХӀора тайпа дагардеш. Къурайшиш бу иза бусалбачех лууш берш. Ясриб охӀлу бу, Мадинатах хьалха Ясриб олуш хилла. Царна тӀаьхьабаьззарш, царна тӀебаьхкинарш, цаьрций гӀазот латтийнарш, «أمة واحدة من دون ناس». Цкъа хьалха уьш ша уммат ду аьлла. Цхьа нах бу уьш аьлла. Мухаджирш, къурайшех схьабаьхкинарш, шаьш схьабахкале санна, шайн Ӏадатехь хир бу уьш. И бохург ду, цкъачунна шаьш хьалха Маккахь болчарна лелийна Ӏадат. И Ӏадат хӀун ду? Стаг вийчахь, цхьаъ даьлча вовшийн магӀа бан безаш хилар. Шайн чувоьллина тӀаман я кхечахьа тӀом болчу хенахь дӀалаьцна волу йийсар вина стаг, цара шайн даьхниций йийсаре винарг хьавоккхур ву, нийсонций воккхур ву цара. Аьлла, иштта оцу хӀора тайпа дагардина. Бану Ӏавф. ТӀаккха оцу Бану Ӏавф мел йолуш йолу гернаш, цара иштта шайн хьолехь тохар санна магӀанаш бийр бу, Иштта нийсонций, диканций а шайн йийсаре вина волуш волу стаг а вовшашна юкъахь нийсо ярца шаьш хьа а воккхур ву цара аьлла. И хӀора тайпа дагардеш иштта цӀераш йохур яц вай, хан ца яхьийтар. Иза массо а тайпана цӀе а йоккхуш пайхамара, цхьа а бухахь а ца вуьтуш, хаийта, хӀара тайпа юкъардаьккхина-кх аьлла даг ца даийта, оцу мухӀажирийн, ансарийн массо а тоба дӀаязъеш, охьадеана и тептар. ТӀаьхьара цу тӀе хӀун яздина: «وإن المؤمنين لا يتركون مفرحا بينهم أن يعطوا بالمعروف في فداء أو عقد». ЧӀогӀа хаза дешнаш ду. Бусалба стаг шайна нагахь санна тӀе ма гӀабаьжна, гатвелла декхарчу вахана стаг велахь, и шайн декхарийла вахана стаг дӀатесна вуьтур вац цара иза. Цуьнан ма гӀа, цунна тӀебоьжна болу, нагахь санна чӀир тӀейоьжна долу чӀирца кхачийна ма гӀа белахь, и токхур бу массара а ара а бевлла цхьабосса аьлла. Шайна юкъахь стаг декхаршка хӀаллаквайтина, ма бахьана долуш, цуьнгара цхьаъ дала а даьлла хилчи, и стагаш дӀатесна вуьтур вац, муъмин стаг кӀелхьарваккха везар ву, шайн тайпана волчу аьлла. Цул тӀаьхьа бусалба нахана юкъахь кхин цхьа договор муха хилла дӀаязъеш. Муъмин стаг, муъмин стаг, вели ву, гергара ву цуьнан иза. Цунна тӀехӀоьттина хила везаш муьлххачу хьолехь цхьаъ ву и шиъ. Нагахь санна шайна кхиниг тӀелетий мостагӀа, бусалба воцуш волу мостагӀа, я зуламан кӀело, я къаца, я мостагӀаллица, я бохам юкъабаржош хилахь, берриге цхьабосса Делах кхоьруш болу нах дуьхьал бовла безар бу муъмин нах оцу нахана аьлла. Шайн кӀант тӀе велахь, «ولو كان ولد أحدهم» аьлла, цхьа кӀант велахь, берриг цхьабосса цхьа куьг хилла дуьхьал бевлла, и гамо, мостагӀалла, бохамаш, гӀиллакхаш, оьздангалла йохош верг массара сацор везар ву аьлла дӀаяздина. Хьай, везан Дела, ма чӀогӀа государственная система. Хилла. «ولا يقتل», бусалба стаг вуьйр вац аьлла, бусалба стаг. Керстаг чӀир оьцуш. Нагахь санна цуьнан гергара керстаг велахь, цо бусалба стага и вийнехь, юха бусалбачо бусалбаниг вуьйцуш дӀадекха мегар дац, мах бан безаш. Иштта бусалба стагана дуьхьал керстагана гӀо дийр дац аьлла, бусалбаниг ушим лаьттавеш. ТӀаккха аьлла дош ду, Делан чӀагӀо массарна цхьаъ ю аьлла. И бохург хӀун ду, вай бусалба наха пачхьалкхехь, жуьгтеха, эрмалоша, кхиболчу динах болу наха ларбийр бу цара шайх годовой налог токхур ю, хӀунда аьлча уьш вай хьалха ма дийццара цкъа дийцина вай, я бусалба дин гӀо деш боцу дела, я армех боьлхуш бу, я жихӀад деш боцу дела, уьш, тӀем бӀахочун декхарх паргӀат бохуш, мукъа бохуша, бусалба нах санна и пачхьалкх ларъян дакъа цара ца лоцу дела, ткъа бусалба наха уьш тешаме лаьцна болу дела, церан праваш ларъеш йолу дела, царна закон цхьа дерг долу дела, праваш церан иштта йолу дела, платить еш кӀезиг-мезиг налог. Ясакъ, жима ясакъ. КӀезиг хӀума. Цундела и цхьаъ ю шуна, и бохург хӀун ду, нагахь санна, мел пайхамар аса яздина, уггар лакъарчу лайно, оцу бусалба пачхьалкх чу кхайкхина керста валавахь, милла валавахь, я цо и тӀелацахь, хӀара стаг ас тӀелаьцна валийна ву аьлла, хӀинца хӀокху маттан заманахь, хӀокху заманан маттахь приглашение яхьийтинехь, виза елча валийнехь, башхо лаьцна и стаг преступление цо ца яхь. Эцу пачхьалкхан закон, бусалбанех закон цо дохийна, я верза, я къоладар цо цхьа хӀума ца дина, эцу стагана тӀе куьг Ӏотта йиш йолуш яц. И ларво везаш ву массара а аьлла. Бусалба нах вовшийн даиманна тӀехӀиттина цхьаъ хила безар бу, аьлла. Нагахь санна хӀокхара жуьгтий вайна тӀехь бозий, оцу жуьгташна гӀо дийр ду вай. Уьш ушим лаьттабина, зулам дойтур дац царна, кхечаьрга, царна дуьхьал барт бина, уьш хьийза бойтур бац, вайна тӀехь уьш базахь аьлла. Бусалба нах машар бечу хенахь цхьатерра бан безар бу аьлла. ТӀамехь цхьаммо машар бина вуьйш вукхунна дуьхьал хир бац. И машар нийсонан, справедливость тӀехь хила безар бу аьлла. Нагахь санна гӀазоте болхахь, гӀазоте боьлхуш берш Делан некъехь, шаьш Ӏанийна цӀий бахьана долуш, вовшийн ларбеш хир бу уьш цхьаъ вукхунна тӀаьхьа а хӀоьттина. Делах кхоьруш болу нах, муъмин болуш бусалба нах, уггар чӀогӀачу нийсонан тӀехь, бакъонан тӀехь хила безар бу. Таханчул тӀаьхьа Делан шиъ вечу стаг, хӀо Мадинат чуьра мушрико, язычнико, Делан шиъ вечо, Маккахь висина волчу къурайшийн даьхний лардийр дац. ХӀунда ца лардойтуш ду? ХӀокхахь уьш кӀезиг бу, догӀахь дукха бу. ТӀаккха хӀокху заманан маттахь аьлча, национальная безопасность эр ду-кх цунах, пачхьалкхан тешам, кхерамазалла галйолу. Цундела цаьргара даьхний оьцуш, и лардеш хӀокху хилча, церан ка а Ӏер ду, церан бӀо а Ӏер бу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь бисина болу кхо-виъ стаг оха ларвийр ву, но церан хьадеана долу даьхний эш лардийр дац, кхин эш церан цхьа а. Цаьрца дозуш хӀума хир дац шу, хӀокху махкахь мел Ӏа шуна тешам бу аьлла, Мадинат чу болу керста наха и аьлла, Делан шиъ вечаьрга. Нагахь санна, бехк боцуш, дуьхьал дина хӀума а доцуш, бусалба стаг вуьйцхьама, цуьнан чӀир оьцур ю, нагахь санна гергарчу стага геч ца дахь. И стаг вуьйш волу стаг, массо а бусалба стаг сацор ву, цхьатерра стаг вуьйш волу стаг массо а цунна дуьхьал хир ву. Стаг вуьй стаг юкъахь вита мегар дац аьлла. ХӀокху тептар чохь дерг къобалдина волуш стаг бакъо ма яц. Бусалба динехь доцуш долу керла хӀума юкъадохьуш стаг велахь, Я шена шариӀатехь тӀедазо доьжна стаг велахь, и кӀелхьара ваьккхина, и къайла а ваьккхина, преступник ву-кх бусалба динехь иза. ХӀун цо керла дин хьокъехь, бусалба дин догӀун долуш долу керла хӀумаш цо юкъадохьуш делахь, бидӀаташ и лелош юкъадохьуш велахь, шарӀ законаш дин дуьхьал ваьлла, Дела билгалдина долу дазонаш, и стаг таӀзар дала везаш велахь, и шариӀатехь тешаш а болуш, 100% доказать дан ма дезара, шен теша сацийна а делахь, къедано сацийна а делахь, хӀунда аьлча бусалба динехь без суда и следствия стаг иштта бехке йолу хьалаьцна вай а я хӀаллакван йиш яц. Нагахь санна иштта шена тӀехь шарӀ кхело сацийна волуш волу стаг, и кӀелхьара ваьккхина стаг хилахь, Делан неӀалт ду цунна. Делан оьгӀазло ю цунна къематде даллалц. Тоба къобалдийр дац цуьнгара, магӀа къобалбийр бац цуьнгара аьлла, иза сацийна, хӀунда аьлча и зулам духой, и преступникаш, ахь сеца а беш къайлабаха болийча, уьш кхин а эвхьаза баьлла бохам хир болу дела. Нагахь санна цхьа хӀума шуна вовшашна юкъахь шу барт эгӀахь, и барт эгӀина долуш долу дов, мичча хӀуманна тӀехь шу дов далахь, и Деле, Делан элчане, Ӏалайхиссалату, кхеле дерзор ду. Оцо хӀун гойту вайна? И пункташ охьайохкуш волниг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба наханий, цига хьаш болу мушрикаш, керста наханий юкъахь дин дуьххьарлернаш уьш ю, жуьгтийн иштта тӀаьхьа тӀейогӀур ю. Шайна тӀаьхьа богӀуш болу жуьгтий ларбийр бу шаьш аьлла, дуьххьара иштта дина. Паччахь ша хилар, нагахь санна и дош нийса догӀуш делахь, я бусалба нехан имам тхьамда хилар, хоуьйту цо, иштта охьайохкуш верг пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Вуьйш резий болуш. Цул тӀаьхьа цо хӀун гойту? ТӀаьххьара иза исполнительный власть олу кхо заманчохь. И куьйгалла, паччахьалла, и куьйгалла, и урх шен карах хилар хаийтина цо. ШолгӀа кхел, кхелахо, коьрта кхелахо ша хилар и дӀахаийтина цо, хӀунда аьлча кхел шена тӀе кховдор ю. ХӀунда аьлча жима хилла, кхечахьа уьш дӀасабахийта цунна цкъачунна оьшуш ца хилла, цхьаьнга ларволуш хилла, и пачхьалкх Мадинат бен ца хилла дуьххьара. Цул тӀаьхьа царна юкъахь барт хин болу хӀумаш дийца долийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш хӀун ду аьлча, Ӏамо болийна цо уьш. И барт ша бинчул тӀаьхьа бусалба нахана юкъахь, цул тӀаьхьа цигахь болчу керста нахана юкъахь, цкъа бусалба наха вовшашна юкъахь лардан дезаш дерг, закон санна и хӀумаш охьадехкинчул тӀаьхьа. ГӀиллакх лелор, сацӀандар, тӀаккха оцу гӀиллакхашца Ӏама а бина безам, вежаралла, сийлалла, лакхе, Далла лолар, Далла муьтӀахь хилар. Цо оцу Мадинатехь аьлла хьадисаш, и ислам, бусалба нехан общество, и юкъаралла, тоьллачу лакхарчу меттехь хилийта, уьш вовшийн дог лозуш хилийта, уьш цхьаъ хилийта, уьш массо а оьшучу хӀуманна шайн даьхни, шайн дегӀ ца кхоош хилийта, пайхамар аьлла дукха дешнаш ду. Дуьххьара цо шега цхьана стаг тӀе а веана, «أي الإسلام خير», муьлха дин ду, бусалба динах муьлхарг ду диканиг аьлча, дера ду, гӀийланиг вузвар, вовшашна юкъахь хьайна вевзачуьнга, ца вевзачуьнга Делера салам маршалла аьлла, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам даржадар. Цул дика хӀума дац шуна, хӀунда аьлча адамийн матца, хазачу матций адам вовшийн дезаш долу дела. Салам маршалла хоттуш хилча, хьал-де хоттуш хилча, вовшашна юкъахь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, и даржаде аьлла, гӀийланиг вуза аьлла, хӀунда аьлча вежаралла безам юкъабоуьйтуш цхьаннах хир болу дела. Цхьана Дала дуьненан шен кхеле, шен хьикмате хьаьжжина цхьаъ вехаш хуьлу, важа гӀийла хуьлу, важа нахана юкъахь сий долуш хуьлу, важа гӀехьа лахара вохий, цундела иза ша гӀийла ву-кх, ша гӀийла хӀума ю-кх аьллачунна гӀийла ца хетийта, ша лахара ца хетийта, массо а Далла гергара цхьаъ вуй хаийта. ШолгӀа аьлларг хӀун ду? Ӏабдулла ибн Салам жуьгти ву-кх иза, иман диллина. Пайхамар Мадинат веанчохь ша веара бах. Дела возалора, шена цуьнан юьхь гичи, харц луьйш дерг юьхь йоций ма хиира шена аьлла. Цо дуьххьара аьлларг хӀун дара? Дуьххьара цуьнгара шена хезнарг бах, Ӏабдулла жуьгти ву, иман диллина. Пайхамар асхьабашха ву иза. ХӀай нах, шайна юкъахь салам даржаделаш, гӀийланиг вузавелаш, гергарлонаш хӀитталаш, буьйсанна ламаз Далла Ӏибадат гой хьуна, хӀунда аьлча рияах, моттаргӀех адам лардан, моттаргӀина деш долу хӀума бакъалла а ца хуьлу иза. Цуьнан результат дика ца хуьлу. Цхьана гайта, цхьа галочка, цхьа моттаргӀина тӀехула паш, цхьа а ца хуьлу, тӀаккха тӀаьхьало йолуш хӀума ца хуьлу цунах. Тахана цхьа хӀума а дой, кхане ламе йов оцу гӀуллакх. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хоуьйтуш, ламаз, Далла Ӏибадат буьйсанна де, буьйсанна ламаз делаш, рияах кхечунах уьш гена баха, моттаргӀех гена баха. Иштта аша и салам даржадахь, и хӀумаш дахь, ялсамане гӀур ду ша. Цул тӀаьхьа цигахь Ӏаш жуьгтий болу дела, кхин болу дела, царна юкъахь муха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату, ялсамани чу гӀур ма вац шен лулахо шех тешаш воцург аьлла. Иштта цул тӀаьхьа аьлла, шен бусалба вешин деззарг дезаш воцург ялсамани кхоччуш ийман диллина ма вац аьлла. Иштта нагахь санна бусалба стаг муха везаш, хила везаш, бӀаьрг лазабаьлча, дерриг дегӀ лазаре терра, вовшийн дог лозуш хила везаш ма ву бусалба стаг аьлла. Бусалба стаг гӀишле санна, цхьана кирпичко, вукху важа кирпичка лоцуш, вовшийн йозуш йолуш гӀишле санна ма ву бусалба стаг аьлла. Вовшийн оьгӀазло ма гӀойелаш, хӀунда аьлча вовшийн цабезам кхолбелча хьагӀ кхолло, ТӀаккха хьагӀ ма елаш. ХьагӀ кхоллаелчи, вовшийн бакъаш туху, бакъаш ма хилалаш, ма тохалаш. Цо тӀаккха вовшийн бусалба нах къастабо, тӀаккха церан динна юкъа хӀуманаш а кхуьйсуш, хӀаргал волуш, важгар волуш, бусалба динна бохам хуьлу, нахана бохам хуьлу. Делан леш хила, адамийн леш ма хила. Шу Делан леш хилчий бен, шу свободно, паргӀат хир дац шу. Вежарий долуш хила. Бусалба стеган бакъо яц шуна шен бусалба ваша кхана дийнахь тесна витахь, чӀогӀа дош ду иза. ХӀинца цхьайолу диктаторский государстве конституцияш чу юкъа яздина, 10 стаг вовшахкхета йиш яций, ши стаг вовшах, адам вовшах даккхархьама. Бусалба дино хьажал. Кхо де ма далийтел, тӀе а ца воьдуш, вовшийн хьал де ца хууш, юкъадеана долу хӀума къасто, дийца, юкъадилла йиш йолуш ву бусалба стаг. ХӀунда аьлча вон хӀума, дика доцу хӀума шена ма тов хьехо йиш йолуш. Бусалба стаг бусалба стеган ваша ву аьлла. Цо цунна зулам дийр дац, и тесна а вуьтур вац цо. Бусалба стеган хьашт кхочушдеш волу стаг, Дала цуьнан хьашт кхочушдийр ду. Эхартан йолу ял царна хьа а еш, церан дегнаш безам бахийта дикачу хӀуманийн оццул чӀогӀа социальный, экономический, массо а агӀор оцу дина адамашна юкъахь дахар, дин дӀахӀоттош оццул и къамелаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен говзачу къамелаца, хазачу маттаца юха аьлла, нахана моьтту бусалба ца хилчахьана стаг вен веза ваккха, бакъ дац и. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Лаьтта тӀехь волчух къахеташ воцчу стагах Дала, стигалахь волчу Дала къинхетам бийр бац аьлла. СубхьаналлахӀ. Къаста а ца вина цо, цхьа а стаг ца къастийна цо. Лаьтта тӀехь волниг аьлла цо. ТӀаккха бусалба стаг бусалба ма вац, бакъалла аьлла цо, нагахь санна уллехь Ӏаш лулахо мецвелахь, ша вуза а вуьзу. Цхьа шена и бохург хӀун ду? Юьртахь кхидерг хууш шена делахь, и мацалла дӀаяккхар, ша бусалбанех тхьамда, паччахь хиларе терра, нахана хаийтуш, наха оцу тӀехь болх бан безий, мацалла, нахе болх байтархьама, нахана дика хӀума екъа вузийна ца Ӏаш, нагахь санна цо болх бийр болуш вехь, цунна хӀун болх балур бу хьаьжча, и балха дӀатаса гӀоьртина, и маца ца валийта агӀо, муьлхха хӀун агӀо ю и бусалба стаг кхочуш езаш ерг цигахь. Юха бусалба стагана Ӏиттарш яр, хӀунда аьлча вай вовшийн луьйш хилчи, вовшийн цабезам кхоллало. И ца хилийта, бусалба стагана Ӏиттарш яр Ӏесалла ю аьлла. Цуьнах тӀом бар, цуьнах латахетар и кхин йоккха Ӏесалла ю аьлла. Бусалба стаг вер. Цундела хьаял тӀаккха цул тӀаьхьа некъаш, нахана оьшуш долу, пайде долуш долу инфраструктура, кхин йолу хӀума, и ларъяйтархьама пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и некъара хӀума дӀаяккхар сагӀа ду аьлла цо, шолгӀа ийман ган ду аьлла цо. Оццул чӀогӀа нахана и некъаш кхиерг тоелла хилийта, хӀунда аьлча некъа дӀасаваха хьава хӀума чу я, хӀума дӀа, адаман уггар оьшуш йолу хӀума ю-кх некъ. Оццул чӀогӀа и сагӀина хӀума ялар, иза деза хилар, и хоуьйтуш цул тӀаьхьа, ша и дийцинчул тӀаьхьа, хьаэцар, хӀунда аьлча стаг лахара ца хилийта, хьаэцар хьанна-хьанна мегаш доций хаийта, адаме болх байта, хӀума лахийта, адам, бусалба стаг занятый воцуш хила везаш ва вац, я ламазца, я мархица, я Ӏилманца, я балхаца, я цхьана нахана пайде долу хӀуманца, я лор, я цхьаъ хила, цхьа пайде долу хӀума занят хила везаш, со мукъа ву бохуш, вижина Ӏан йиш йолуш ва вац. Хьерваьлла вац, я телхина вац, я могуш воцуш, кӀелвисина вац. Иштта бусалба динехь церан барт бинчул тӀаьхьа царна и дика хӀумаш хьеха. Цул тӀаьхьа жуьгташца барт бина. Жуьгтий муха хила безар бу аьлла. Жуьгтий, жуьгташ, бусалба нахаций хӀокху Мадинат чохь мел бу, хӀокху тӀе тӀом тӀебеача. Тахана бусалба нахана санна тӀом тӀе а беана, тӀом тӀекховдийнехь, и жуьгташа дала дезар ду, тӀаманна охьадилла дезар ду даьхни аьлла. Цундела жуьгташа налог яхь налог, эскар кечда, пачхьалкхан гӀуллакхана охьадилла де, хӀунда аьлча и пачхьалкхан оьшуш долу гӀуллакх, оьшуш йоцуш йолу органаш йоцуш, оьшуш йолу учреждени яхь кхелахь хӀинца хӀокху заманчу иштта долу, хӀетахь тӀаьхьо цӀераш дехкина делахь, хӀетахь Ӏарбой, простой эр ду-кх вай, нах хилла уьш, цундела и яккхий терминаш ца хиларе терра, нафакъат лур ду аьлла, эс тӀехь даьхни охьадуьллур ду цара бусалбачара санна. И жуьгтий муьлш бу аьлча, бусалба нахаций уммат ду аьлла. Дуьххьара долийна хӀума ду хьуна. Коьртехь болчара тхан динца вац цара бохуш, нах хийла преследовать бина-кх бусалба дино, олуш ду-кх вай хӀинца, народ Российской Федерации олий, американский народ. И санна Мадинатахь Ӏаш ерг шайга цхьа народ ду, цхьа наци ю аьлла пайхамара. Тайпанаш, дин агӀор болу цабезамаш, тайпан агӀор болу цабезамаш бусалба нехан юкъара питанаш латто дела царна юкъахь. ТӀом латтабо дела, цабезам нахана зе хуьлу дела, цӀий Ӏанор хила дела, тайпаналла, тукхумалла бохуш дац шуна таханчул тӀаьхьа ша дерриге цхьа къам ду аьлла, дуьххьара бусалба наха долийна ду и хӀума. Асвад, ахь таханлерчу дийнахь оцу жуьгташа шайн оццул Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн сий дина хилча, шайн бакъо ларйина хилча, тахана цара хӀокху бусалба дин тӀехь, Делан Элчан тӀехь, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга доьссина долуш Къуръан тӀехь харцо лелар ма йоккха ямартло ю. Ямартло йолуш ю-кх цаьргахь. Цул тӀаьхьа, хьаллахь, конституци дуьнен чохь тӀаьхьо бен яьккхина яц бусалба динехь. Дуьххьара второй цо пайхамар, Ӏалайхиссалату, пункт йиллина цара. Жуьгташна шайн дин хир ду, бусалбанех шайн дин хир ду. Право на религию эр ду-кх цунах, вероисповедование. Шен луъу дин лело бакъо пайхамар, шен луъу бохург ду, бусалбачарна шайн дин, хьо жуьгти ву, ас хьоьга килс чохь ламаз дойтур дац, хьан хьайн Ӏибадат, шайн Ӏибадат, шайн дин, шайн ма-луъу лела аьлла, паргӀат битина. СубхьаналлахӀ. Ма дукха хӀума хьоьху. Амма зулам дина къа латийна, преступление ю-кх ца мегаш йолу, хӀокху заман маттахь аьлча. Ийна волуш волу стаг мила вехь, цо шен дегӀ гӀалат деш ду. Цунна таӀзар лур ду. И мила велахь, иштта муьлхха тайпана жуьгти велахь, башхалла яц аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, берриг жуьгти охьабагарбина, хӀора тайпана юкъара. Оцу жуьгташа шайн дин лело, шайн даьхни тӀехь пайда эца, церан частный собственность хьайийр яц, церан даьхни лардийр ду, хьанал чӀагӀо даьккхина долу. Церан дин паргӀато ю царна аьлла. Иштта уьш мел бу, бусалбанех цхьа уммат, бусалбанехций цхьа наций, цхьа народ, цхьа халкъ ду аьлла. Цул тӀаьхьа иштта дика дуй аьлла цо. Дика дӀахӀотта дезар ду вон дуьхьал. Дика доцург хӀо Мадинат чохь лела мегар долуш дац. Жуьгтийнаг санна гергарло лелош цхьа нах белахь, уьш ша жуьгташна йолу бакъо хир ю хӀо Мадинат чохь. Пайхамар бакъо йоцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а аравала мегар дац церан хала. Уже и хӀун ду? Власть ю, Ӏедал ду дӀахӀоьттина. Араволуш разрешение, ю, разрешение яккхий, хӀунда аьлча кӀело ян воьдуш вац ца хаьа, хӀунда воьдуш вац ца хаьа. Араволучу хенахь бакъо яккха езар ю. Нагахь санна чевнна дуьхьал лазийна, тоьхна хӀума делахь, юха чӀир йоькхучу хенахь, вен йиш йолуш вац, вай гӀазкхийн маттахь добить вийр вац аьлла. Стаг вен мегар дац, чов йина, чевнна чӀир оьцуш велахь, тӀе етташ и хӀума дан мегар, шена тоьхча дӀа а тоьхна. Нагахь санна и лийр волуш велахь тоьхча, оцу кепара чӀир йоькхуьйтур яц, кхин наказание юьллур ю цуьнан метта. Дела реза волуш болу нах бу хӀара аьлла. Иштта жуьгташна тӀехь, бусалба нахана тӀехь шайн маслахьат, шайн пачхьалкхан интерес, бусалбанех маслахьат ду-кх иза. И маслахьат долуш долчу хӀуманна даьхни охьадилла дезар ду цара. Дерг дуьллуш дац, шайн тӀера йогӀуш йолу, шаьш лелош долу латтанаш тӀера йогӀуш йолу земельный налог эр ду, делахь оцунна шен низам хилла бусалба динехь, латта дара аьлла йоккхуш ца хилла иза. Нагахь санна и латта декъий делахь, йокъу еанехь, лелалур долуш латта дац, цуьнан гектаршкахь хилча цу тӀера цхьа налог яьккхина яц. И латта лело пайде делахь, цу тӀе таса удобрение елахь, хий делахь тӀедалийна, паргӀат делахь, цо цу тӀехь болх ца бахь, цо ца бича йоккхуш хилла, хӀунда аьлча эрна дайина аьлла. Оццул чӀогӀа низам хӀоттийна. Цу тӀера ялта даьлла, стенга санна оцу шарахь стигалара тӀо тоьхна, я мохк бегина, я дӀа цӀоз деана, я ялта хӀаллакдинехь налог йоккхуш ца хилла. Оццул справедливость охьайиллина цара. Вай сират дуьйцуш долу дела, хьукматаш дуьйцуш долу дела, дерг дин вай тахана передачкахь чулоцалур дац. Цул тӀаьхьа пункт охьаеачи, хӀун аьлла? Вовшийн гӀо дан дезар ду хӀокху тептар охӀлано аьлла. Цхьаъ хилла, цхьа наци ма ю, цхьа народ ю, цхьа халкъ ду аьлла. Вовшийн хьехарций, дог цӀена хиларций, цхьа вежарий болуш санна, вовшийн, долг гражданина одной страны эр ду, цхьана пачхьалкха чохь Ӏаш волчу вахархочун хьакъ, цуьнан декхар муха ду, вовшийн безар, накъосталла лацар, гӀо дар, и санна хила безар бу, мичча арабевлла дӀабаханехь. Кхин цхьа хӀума ду аьлла цо. Жуьгтичун цхьа бартахо ву аьлла догӀу, кхечахьа Ӏаш, кхечу махкахь Ӏаш, цо цхьаъ дичи, хӀо жуьгтичун, хӀо бусалба стеган бехк бац. Цуьнан бартахочо къа латийнера аьлла, преступление йина аьлла, хӀара хьийзор вац вай. ХӀунда аьлча хӀокхо цу юкъахь дакъа а ца лаьцна, хӀокхо цу юкъахь я дахций, я дегӀаций, я хьекъалций, хӀара шен цӀахь Ӏаш ву. Цундела цуьнан гергара варий, цуьнан бартахо варий аьлла, хӀара стаг хьийзор вац аьлла, оццул нийсо йина. Зулам деш наха хьийзош, зулам шега хьакховдийна, шен хьакъ эшийна, шен право эшийна, ушам лаьттина волчу стагана гӀо дийр ду аьлла. Иштта тӀаккха шен пачхьалкх ларъян езаш хилар, массеран декхар хилар муха хаийтина, хӀетахь Мадинат бен ца хилла дуьххьалера. ХӀара Мадинат чохь Ӏаш болу нах, хӀо тептар чу дӀаязбина болуш болу нах, массара а хӀара ларъян езаш ю. Царна сийлахь ю хӀара аьлла, святой ю хӀара царна аьлла. Цу чохь волу лулахо шен дегӀ санна ларвийр ву цо аьлла. Мила велахь, оцу чохь Ӏаш волу вахархо. Жуьгти велахь, мила велахь. Нагахь санна дов даьлла жуьгташна юкъахь кхин хилла, бохам бер болуш хӀума делахь, Делий, Делан элчанга дов ойур ду цо. Судхо ша ву. Шега ойур ду. Ша законодательный, исполнительный, судебный власть. Жима меттиг ю, цкъачунна шегахь ю. Бусалба динехь паччахь лоруш ву, нагахь санна цуьнгахь Ӏилма делахь. Законодатель ву, исполнитель ву, судебный власть, нагахь санна Ӏилма дацахь, цо кхечуьнга министерство юстиции санна цӀе тиллина цхьаъ дӀалоуш. Иштта чӀогӀа тептар яздина. Делахь, санна гражданский делаш эр ду, зуда ялор, йитар, оцунца дерг шайн жуьгташа лелош хилла церан девнаш, кхел. Амма лаахь и бакъо ю шу аьлла, иза бусалба динца царна лаахь лелош хилла. Къурайшах ведда хьавеана волу стаг тӀелаца йиш яц аьлла, жуьгтичо, бусалбачо, керстано, хӀокху махка, хӀокху Мадинат чу Ӏаш волу. Кхечахьара ведда, хӀунда аьлча уьш вайна кӀело ян, вайна бохам бан арабевлла бу. Мадинат тӀе нах латахь, царна дуьхьал хӀораммо шен ницкъ кхачар барамехь, жуьгтичо, эрмалочо, бусалбачо, башхалла яц, цхьа бос дахьийтина Мадинат ларйийр ю, арахьара тӀе кхерам бахьа. Машар бечу хенахь цхьаьний бийр бу, маслахьат цхьаьний дийр ду, тӀом цхьаьний бийр бу. Аьлла, иштта иза аьлла цул тӀаьхьа, аьлларг хӀун ду? Нийсо вон дуьхьал хӀоьттина хила езар ю, нагахь санна стаг къа латош велахь, преступление еш велахь, и шена еш ю цо, хӀокху тептар чохь долчу хӀуманна Дела реза ву, хӀокхунна дуьхьал вер ма вац, зулам да, харцо айинарг, къа латош верг бен хӀокху тептарна дуьхьал вер вац. ХӀокху Мадинат чуьра араваьлла дӀаваханарг, дӀаваха лууш велахь, тешам болуш дӀавахар ву иза. ХӀокху Мадинат чохь Ӏен лууш верг, тешам болуш, безопасность долуш, оха тӀелаьцна иштта Ӏийр ву иза, преступление йина, зулам дина, къа латийна вацахь. Деле шех кхоьруш верг, дика деш верг бен ларвеш вац, ша Мухьаммад Расулуллах, Делан элча ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара жуьгташний шайна юкъахь и декларация ду-кх цуьнан конституционный ма-тахьара, дуьххьалера конституцин пункташ охьа а яхкина, хӀунда аьлча Къуръан охьа дуссуш лаьтташ хилла. ТӀаккха хьарам-хьанал, Ӏибадатах долу хӀума башха тӀедиллина ца хилла, цундела дуьххьара оьрсийн маттахь аьлча, барт бина пачхьалкх ала мегар ду-кх цо, вифакъи, давлатун вифакъи, согласие тӀехь, барт тӀехь йина йолу бусалба пачхьалкх хилла иза. Эццара тӀаккха дӀадолийна-кх цо, иштта барт тӀехь дӀабахабевлла, иштта делахь жуьгташа шайн кӀелонаш ца лелош, шайн ямартлонаш ца лелош схьайина. Дела реза хуьлда хьуна, Асвад. Суна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу агӀор пайхамар, бусалба дин даржош, цуьнан, шен бакъо дӀахӀоттош, и онда пачхьалкх гӀуллакххо хилла, онда политик, массо а хилла-кх и стратег, и дерриге гуш даьккхина, иштта махкахошна цунах керла хаам хилла хир бу аьлла хета. Дела реза хуьлда хьуна, везан Дела. Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу передачехь вай шимма кхин дӀа дуьйцур ду. Вай шимма дийца леринарг хӀун ду те иштта сатасийта ала? Цхьана нахана цхьаъ тӀебиссича бохь берш, церан барт кхин а тӀе чӀогӀа хилийта, уьш цхьаъ буй, цхьа чкъор дуй, цхьа динан вежарий буй хаийта, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажирш тӀебаьхкинчарний, ансарш бохь болу дин гӀо лаьцначарний юкъахь, царна юкъахь вежаралла тасар. ХӀунда аьлча хӀокхеран гергара нах, Маккахь болу цхьаберш керста хилла, хӀокхернаш бохь иштта цхьаберш гергарнаш иймане бахказа берш хилла. Царна дуьненан даьхни сатосий, шен гергара стаг шен ву бохуш, цуьнан йисина хӀума даьхни хьа ца даккхийта, бусалбачунна и пайде хилла, цкъачунна пачхьалкх чӀагӀъяллалц, юкъа вежаралла а тесина, оцу вежараллица ирс, наследство кхачор ю аьлла, Къуръан аяташ тӀехь дисале, и болх хилла, иштта царна юкъе вежаралла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара хӀокхун ваша ву, хӀара хӀокхун ваша ву бохуш, царна юкъа цӀарций вежаралла тасарх лаьцна. Церан юкъаметтиг тоян нисъяр. Дела реза хуьлда, Асвад. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера передача ерзайо. Цхьа хӀума билгалдаккха луур ду. Кху дуьнен чохь дуккха низамаш ду, адамийн юкъаметтиг тоеш хӀиттина, адамаш шаьш хӀиттина. Амма хӀокху дуьнен чу болчу массо а нахах, массо а нах вовшийн гергара беш, массо а стаг, массо а кӀант вовшийн ваша веш дерг бусалба дин бен дац. Веза-сийлахь волчу Дала хӀара бусалба дин иштта довзар, кхунна тӀаьхьадазар, кхунах кхетар лойла вайна, хӀунда аьлча кхунах кхеттачул тӀаьхьа хӀара нийса хилар вайна гуш дер ду, нийса хиллачул тӀаьхьа вай хӀара лелор ду Дала мукъ лахь. ХӀинцалерчул дика Делан низамаш, Дала хӀиттийна долу дозанаш лардеш. Веза-сийлахь хила волчу Дала кху бусалба динца ирсе дойла вай дуьненахь, эхартахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.